Cara ganti lampu belakang dan lampu rem motor Vario 125. Buka baut 3 biji ini. Berikutnya buka baut menggunakan obeng ples. Setelah baut dilepas, buka covernya. Berikutnya cara melepas lampu, caranya putar soketnya ke arah jarum jam. Setelah itu tarik soketnya keluar. Berikutnya saya juga melepas lampu rem sebelah kanan, caranya putar soket ke arah jarum jam dan tarik soketnya keluar. Cara melepas lampunya, tarik saja lampunya pelan-pelan. Berikutnya ganti lampunya, caranya masukkan saja lampunya pada soket. Setelah lampunya sudah dipastikan menyala, pasang kembali soket lampu. Masukkan kembali soketnya lalu putar berlawanan arah jam. Pasang kembali covernya. Cara ganti lampu belakang dan lampu rem motor Vario 125 sudah selesai. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat.